Hello guys, welcome to my Diganta Mili vlog. Appíngém kumríksudung. Supak ngo man kolo gídak. Ngolu dek video ikabung, ngok di video malík kumanam silokké malík kupé émna. Silokolokké video start kupé émna maru. Nolu odokké end pé katíla dutung, uddík léngkanai nolu ngo léngkan tílu. Ngok manamo dé, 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 dé. Dukdakko, bí dukdakko. Kangkané odak scenery sékom kato ngolukké Adi Karang barakbon ajjoko. Éddík mojalan kato guys. Nolu ngo zoom gel léngkan biyé ngoluk pahar dém sin. Élé, kabegé dubopé. Éddíkko mojadak gín. Élé. Kokang asin okpé émna dung, duman émna dung. Dukai, dukai. Kato. Éddíkko kangkan lagin. Kangmai bopé guys. Éddíkko moja lagin. Solo. Adi dé. Ajjoko kabeg dakku bak ngolu anin gamdok Adi dé. Kapé kato jin appíngé like, comment and share bilang. Appíngé odokké aya bitilang sémpé ngo bí lodé sém, sémpé video ko bonai té lula appíngé aya bilang odokké appíngé share like bilang. Odokké next video do lakot kapai. Bye bye.